Tolong sedekahnya, Pak. Saya tadi belum makan, Pak. Agak ah, males ah. Ikhlasnya, Pak. Dia lagi aja. Masih ada nggak? Belum dapat duit. 10.000. Ya, seikhlasnya, Pak. Ini nih, Mak. Alhamdulillah. Ini nih. Lu gangguin gua aja. Udah, udah, udah. Lumayan deh penghasilan hari ini. Kasihan tahu. Iya. Lah ada gua nongol di sono, ada dia juga. Tom and Jerry berarti Tom and Jerry. Biarin aja lah. Kita mah sedekah mah buat Lu pergi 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 lo. Mahal nggak ya kira-kira pagar di sini? Ini kan mobil udah 4 jam gue tinggal. Malah ada kotorannya lagi. Sekarang saatnya gue mau jemput Ayang Beb. Wih, pakai mobil, weh. Buset dah. Bergeledek tuh bocah. Bang Amin pakai mobil. Banyak motor Mobilnya cakep banget. Elah. Sek banget. Aneh ya. Pengamen sekarang pakai mobil. Mobil mahal lagi. Kampret banget. Aduh. Lu ngemis deh, lu ngemis, Wok. Kagak, Kagak. kagak, males. Biar bisa pakai mobil. Kita nempeng. Biarin. Nah, iya telat lu. Telat. Rezeki kagak bisa dipaksain. Iya. Iya. Tiki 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 tiki.